konstrukshon dia dies di sèptèmber diesnuebe dies ora gezaghebber Beaujon a pone e promé piedra. Despues di ocho luna, dia bintisinku di mart 1911, a habri e edifisio. Awor, den 12 luna, lo mester restourá e edifisio aki. Den desaroyo di e plan pa revitalisá Aruba kompleto, ku atenshon pa nos herensia kultural, a pone komo prioridat pa duna edifisionan monumental e atenshon nesesario. FDA i Ofisina di Monumento a guia e proseso di destaho pa yega na e restaurashon di otro monumento, e edifisio Zoutmanstraat. El a yega di fungi komo museo arkeológiko ademas di otro servisionan esensial pa atministrashon di e pais. Van der Broek Construction ta kuminsá e renobashon dentro di poko, segun diseño di un arkitekto ku for di mucha tin atenshon pa edifisionan monumental. Esei tin ami atenshon desde un edat hopi hóben kaba ku semper mi ta tin pasion pa edifisionan eksistente, foral di historia. Di chikitu mi ta ta gusta historia, anto i despues mi a bin topa ku arkitektura i konstrukshon, anto mi ta kere lo mi a inkorporá nan dos den otro ku mi konklushon ta mi ta gusta monumento. Komo parti di e planifikashon pa revitalisá sentro di siudat ta ehekutá un seri di proyekto ku ta enserá desaroyonan nobo pero tambe restaurashon di e herensia históriko di Aruba. Den esaki tin atenshon pa monumentonan ku durante añanan a deteriorá. Ofisina di Monumento ta opservá kon renovashon di edifisio aki, ademas di otronan, ta kuadra den e plan di gobièrnu pa revitalisá e sentro di siudat. E edifisio konosí komo Zoutmanstraat ta bria ku importansia partikular. Konserniendo playa, ta e edifisionan foral rònt di e bestuurskantoor i esunnan rònt di korte, dus ful e área ei ta den e kuadra ku nan ke drecha. E no ta solamente edifisionan monumental, pero tambe su infrastruktura rònt di dje. I konhuntamente e ta forma e vishon di urbanisá ful bo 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 área di di unda bo ta biba i traha. Dus den kuadro di nos monumentonan e atenshon spesífikamente ta riba e edifisionan ku ta den e área ei. Mi tin ku bisa ku Zoutmanstraat ta un edifisio hopi hopi importante paso e ta inkluí den e área ku nos ta yam'é e Binnenhof. Minister President tin e deseo pa drecha ful e Binnenhof i e ta manera un sírkulo kuminsando na Fort Zoutman, nos tin nos Stadhuis, nos tin Algemene Rekenkamer, awor esaki ta nèt e otro skina di e Binnenhof. Ora referí na edifisionan ku ta yama atenshon pa nan balor monumental, ta edifisionan estétikamente hopi bunita. Tuma por ehèmpel e edifisionan di Watertoren. No kier a pèrdè e arkitektura di e edifisionan aki ku ta data di 1939 i ku ta puntonan di inspirashon. Komo ehèmpel tambe, e edifisio Zoutmanstraat ku ta importante no únikamente den su arkitektura, pero tambe den su historia. E edifisio aki tabata un di e bestuurskantorennan tambe. Dus nos tin vários. E ta manera un koinsidensia ku mi a haña e honor ku mi mag di traha riba eigenlijk tres bestuurskantorennan aktualmente. Esun ku den kua e gobièrnu ta situá aktualmente, nos tin esun kinan i esun di korte, ku tambe ántes den historia tabata un bestuurskantoor. I papiando di bestuurskantoor, ora e edifisio Zoutmanstraat ta kla, lo e ta pará dilanti un otro bestuurskantoor. Esun nobo di awe, ku ta un anekso di e edifisio di Konseho di Minister i ku tin un diseño ekstremadamente moderno ku ta kontrastá ku su bisiñanan di arkitektura monumental. Esaki ta un filosofia di ku tur hende tin ku bai kustumbrá kuné. Antes tabata tin e tendensia ku ora bo ta ekstendé un edifisio bo ta ekstendé den mesun estilo. Pero manera mi a splika vários biaha kaba nos tin e tratado di ICOMOS ku ta bisa ku ora bo ta ekstendé monumentonan bo ta ekstendé nan den arkitektura moderno. Loke awor a hasi eksaktamente eigenlijk ku bestuurskantoor ku e edifisio di Kokolishi pa aksentuá. Pakiko? Paso si bo trahe den mesun estilo yu hende no por rekonosé kiko ta nobo i kiko ta bieu. Dus si bo ta hasi den mesun estilo nos ta papiando di falsifikashon di arkitektura. Klaro ku mi ta bisa si ku e nobo mester ta den harmonia i rèspèt klaro pa e bieu ku ta para ayanan. Mesun kos ku nos tin nos grandinan, nos semper ta trata nan ku rèspèt tambe i p'esei tambe nos ta hasi ku nos edifisionan monumental, nos ta drecha nan bèk. Nos ta laga nan den nan gloria di antes. Un edifisio monumental tin ku kumpli ku regla. Ofisina di Monumento ta opservá reglanan internashonal i e tratadonan di ICOMOS, e International Council on Monuments and Sites, un organisashon no gubernamental dediká na konservá monumentonan di mundu. Fachadanan mester keda original, pero pa paden di e edifisionan monumental ta fleksibel i ta adaptá e edifisio na e funshon nobo. Ofisina di Monumento ta opservá e rekisitonan aki ku ta haya énfasis den e arkitektura di e edifisio i balor históriko di e edifisio Zoutmanstraat. Nos ta wak, na promé lugá, e lei ta bisa ku e mester ta por lo ménos sinkuenta aña bieu. Pero no ta esei so. Nos ta wak su balor di historia, su balor arkitektóniko, su balor kultural. Dus tin vários faktorenan ku nos ta wak pakiko un edifisio ta bira monumental. Dus i e mes ta di hopi hopi importancia grandi tambe pa pais Aruba. No solamente su edad, pero tambe e ta su architectura, e ta den neoclasicismo diseña. E ta, si bo ripara toch antes nos architectonan tabata diseña basta simetrico cu e architectura, dus ta ta refleha esey den su balor. Pero tambe manera mi a bisa nos ta wak tambe e balor historico cultural. Unda nos ta wak ku e edifisio aki semper tabata un edifisio di ku a hubiká departamentonan di gobièrnu. Nos ta kuminsá senso tabata aki den, pòstkantor tabata aki den, duane, asta monumentenbureau resien tabata a traha akinan. Dus tin Tin masha hopi hende, mi ta kere masha hopi ambtenarennan tin rekuerdonan den e edifisio aki unda nan a ehersé nan profeshon. Na momento di formalisá e proyekto di restaurashon di e edifisio resientemente, direktora di Ofisina di Monumento a hasi referensia na e echo ku no ta trata di un edifisio fásil. Mester tin atenshon speshal pa e dak i e komposishon di koralsteen di e murayanan ku mester bin bèk den su estado original. Ora nos bai drecha un monumento nos ta hasi un onderzoek huntu ku e arkitekto i den e kaso aki pa nos suerte nos a haña hopi potrèt di e edifisio aki ku a yuda nos pa nos por ègt trese e edifisio bèk den su estado original. Manera bo sa Edificionan ta bay dor di tempo, hende ta pasa dor di dje, mantencion cu no ta wordo haci, pero tambe e uso di material tambe ta deteriora. Dus e ora ey bo tin cu bay wak tecnicamente kico bo tin cu drecha y tambe e ora ey semper nos ta wak pa e parti mas importante di un monumento ta su fachadanan. Y fachadanan mester wordo treci bek den nan estado original. Dus esey ke men trece porta y bentananan original bek. Bo no bay haci esey, bo por wel di kite fo'i fo'i di ta un monumento, anto e ora ey e no haña e status ey. Pa cuminsa, e un de retonan ta e vochtproblemennan cu bo tin akinanan. Dus e humedad den e tera cu ta subi, anto bo ta haña e salpeter cu ta subi den e murayanan. Esey ta bo tin cu bay a resolve prome. Di dos tabata e struktura di e dak tambe, ku nos a tira un bista riba dje, nos a hasi nos análisis i ku durante e renovashon nos lo kontinuá wak si lokual nos anamenan awor hasi, si nos por si kontinuá konforme esei. Pero tambe lokual tabata interesante tabata e struktura dilanti di e fachada, di e voorgevel nos ta bisa, ku e kolòmnan ku tin awor aki no ta tur ta riba nan posishon monumental. Esei ta e posishon original. Dus nos ta bai bora ku mashin, mi mes, mi kolega, nos mes a sinta bora ku heel tin mashin pa wak si e kolòmnan kinan tin kalksteen den dje. Sa resultá ta beton, bo ta wak ku ta beton, bo ta wak tin hero. Anto durante kada dékada e edifisio ke a konosé otro tipo di modifikashonnan. Pero e modifikashonnan ku wòrdu hasí na dje no tabata konforme e estado original. Anto e ta lokual Awor aki nos ta bogando p'e ku tabata e opdracht tambe pa trese den su karakter monumental, originele waarde, i bo ta bai buska pa wak presis unda e kolòmnan akinan ta. I tin bia ta difísil, pero ku diferente informashonnan di pasado nos por a yega na esei. E arkitekto, den su asignatura, ta rekonosé e aspekto úniko di e edifisio aki. E ta splika dikon esaki ta un proyekto diferente. E proyekto akinanan Ta un proyecto basta unico, como cu ta un di e monumentonan mas bieu di Aruba. Anto e tabata un honor pa a toca nos, pa nos a traha riba e proyecto akinanan y e ta un proyecto diferente tambe di locual nos ta custuma di haci. Anke mi por a afstudeer den e direccion di e. Di ku yama modificatie, interventie, transformatie, ku ta e revitalisacion di proyectonan di existente. Toch esaki ta algo diferente, pasobra bo ta studia na Hulanda, bo ta traha na Aruba, anto bo ta bin topa ku elementonan nobo akinan, ku ta toch diferente ku Hulanda, pasobra na Hulanda bo no ta traha ku kalksteen, aki na Aruba bo tine. Dus esei tabata un parti hopi interesante pa nos i pa forma parti tambe di e desaroyo di e renovacion di e edificio akinanan, ku en si nos no a hasi muchu cambionan structural of cambionan arquitectonico, como que ta un monumento y bo ta respeta e monumentale waarde. Anto nos por bisa cu treciendo un par di elemento so minimal nobo, esey ta y complementa e edificio su arquitectura cu lo dor di trece bek na su estado original, esey pa nos ta hopi importante pa esey. Awor un seri di impresion fotografico di pasado ta sirbi Oficina di Monumento y e arquitecto diseñador como e spil pa e restauracion. E ta nos prome indicacion cu e arquitecto por a traha su mapanan cune, pero nos no t'ey ainda paso manera bo sa den construccion semper monumentonan por duna sorpresa. Y mi ta kere ora nos bay habri bek por hasta cu nos ta haya spoornan of indicacionnan cu por ehempel un porta ta na e lugar ey, pero nos no a wak e ora ey riba portret, so angulo di e portret ey no ta saque ora ey. Dus esey por pasa. Den caso di edificio aki, mi ta masha benieuwd con e proyecto cu ta bay pasobra mi ta rondeando un sorpresa cu nan a bisa mi caba cu por ser mi por hañ'é y esey ta pasobra tin e anekdote cu ta bisa cu gezaghebber Bouchon riba e prome dia ora el a pone e prome piedra, el a warda un boter den e muraya gemetseld. Mi no a hañ'é ainda pasobra mas varios aña pasa mi a yega y traha riba e edificio aki, mi no a hañ'é, pero mi no a saca tur pleister afó. Mi ta spera cu mi por haña e boter aki y wak kiko ta skibi riba e texto den e boter aki. Dus esey nos ta bay rondia, por ser un hende den pasado a yega y saque afó caba, nos no sa esey, pero e toch ta algo cu ta bay ta interesante pa nos. En principio, dor cu no tin necesidad pa hasi uitbreiden di edificio, nos a anto cu e elementonan, ban bisa, e funcionnan adicional cu mester a bin, mester a zorg pa tin suficiente toilet, groepen y tambe meterkastnan, bo espacio pa utilidad, cu no tabata tin antes, ban bisa 100 aña pasa. Dus awor tin necesidad di esey y nos a incorpora na riba e pisonan ariba, cu ta zeg maar e voorgevel di edificio, anto no tin mas espacio cu pone riba e galerij, riba e gang ariba, locual nos a haci, nos a pone glas translucente. Dus ora bo ta den espacio aki, bo no por pafó, hende no por paden, aunke por ta den un baño, pero toch, esey ta toch e sensacion ta diferente toch. Dus esey nos yama elemento nobo pa e edificio aki. Edificionan cu balor monumental semper tabata e pasion di arquitecto aki. Pasobra, monumentonan ta representa nos herencia. Nan ta nos. Mi ta kere un pais ta wordo determina door di su identidad. Nos cultura, ta, locual ta representa nos identidad. Y nos monumentonan ta forma parti di nos identidad. Dus nan ta bisa algo di nos antepasadonan, esnan cu a bin Aruba, esnan cu a traha den edificionan aki nan. Anto mi ta kere si bo ta conserva bo monumentonan, manera cu nan mester ta, bo ta conserva bo cultura y historia di Aruba. Y esey mi ta kere ta hopi esencial pa nos pais Aruba.